Erbyn hyn, rydych chi wedi cyflogi un gweithiwr ac mae'n debygol iawn y byddwch chi'n cyflogi rhagor o bobl yn y dyfodol. Yn ogystal â gweithwyr, bydd rhan fwyaf o fusnesau bach yn gweithio gyda nifer o bobl o'r tu allan sy'n ei helpu neu gymdeithion. Mwyn llwyddo, mae'n bwysig bod y bobl hyn i gyd yn cydweithio fel tîm. Dydy adeiladu tîm ddim yn beth hawdd. Mae angen amser ac ymrwymiad gan arweinydd y tîm a chan aelodau'r tîm hefyd. Dyma rai o'r pethau pwysig i'w hystyried i'ch helpu adeiladu tîm sy'n perfformio ar ei orau dro ar ôl tro. Byddwch yn glir am eich nodau. Wedi'r cyfan, mae angen i dîm wybod i ble mae'n mynd. Dylech nodi'r pwrpas neu'r nod yn glir a dylai fod yn hawdd ei ddeall. Mae angen i bob unigolyn ddeall sut mae'r nod yn effeithio arnyn nhw a beth yw'r rôl yn cyflawni'r nod hwnnw. Dylai'r nod fod yn rhywbeth y mae pawb yn credu ynddo. Mae'n help os oes modd mesur y nod yn hawdd, oherwydd bydd hyn yn gwneud pethau'n eglur, yn canolbwyntio'r sylw ac yn creu ymdeimlad o lwyddo. Ceisiwch adeiladu tîm sydd â gwahanol ddoniau. Mae rhai o'r tîmau mwyaf effeithiol yn cynnwys y gymysgedd fwyaf anhebygol o ddoniau, sgiliau a phersonoliaethau. Yr allwedd yw sut mae'r bobl hyn yn cael ei dwyn at ei gilydd. Mae'n bwysig sylweddoli sut mae eu gwahanol ddoniau'n ategu ac yn cefnogi ei gilydd. Mae meithrin ysbryd o gydweithredu'n agwedd bwysig arall ar adeiladu tîm ardderchog. Dydy gweld beth sy'n gwneud tîm llwyddiannus ddim yn beth hawdd. Chi yw arweinydd y tîm, felly byddwch yn frwdfrydig ac annog pawb i gyfrannu. Anogwch bobl i fynegu barn yn rhydd, ceisiwch osgoi beirniadaeth gyhoeddus ac ymateb negyddol. A dathlwch lwyddiannau pa mor fach bynnag y bydden nhw. Pan fydd pobl yn gweld beth mae'n bosib ei wneud drwy gydweithio, maen nhw'n llawer mwy tebygol o gymryd rhan. Ceisiwch annog cyfathrebu agored a gwnewch hynny'n rhwydd i bawb. Ceisiwch sicrhau cydbwysedd rhwng cyfrifodydd tîm ffurfiol a chyfleoedd anffurfiol i rannu syniadau, gwybodaeth ac egluro'r lle rydych chi arni. Mae mwy a mwy adnoddau ar gael ar-lein i'ch helpu gydweithio a chyfathrebu'n gyflymach ac yn haws. Rhowch gynnig arnyn nhw gyda'ch tîm. Dathlwch garreg milltir. Mae'n iawn gwybod beth yw'r nod yn y pen draw, ond mae'r un mor bwysig i chi sylweddoli beth yw'r camer hyd y daeth i gyflawni'r nod hwnnw. Drwy ddathlu cyrraedd pob carreg filltir, byddwch chi'n gallu gweld lle rydych chi arni ac addasu neu newid y llwybr mwyn cyrraedd y nod yn y pen draw. Adolygu llwyddiant. Mae system arfarnu ffurfiol yn gallu bod ei help i'r busnes ac i'r unigolyn. Mae'r busnes yn gallu asesu ei berfformiad ar sail y targedau ac mae'r unigolyn yn gallu cyfnodi ei lwyddiant ei hun a gweld lle gallai wella. Mae'n help i gynllunio ar gyfer y dyfodol hefyd. Un peth pwysig wrth adeiladu tîm ardderchog yw gwerthfawrogi pawb a sylweddoli bod gan bob aelod o'r tîm ran i'w chwarae. Ceisiwch gydnabod cyfraniad pawb a gwneud hi'n glir y tîm sut mae pawb yn cyfrannu at yr ymdrech drwyddi draw. Mae cael y bobl iawn o'ch cwmpas ac adeiladu tîm ardderchog yn rhoi rhyddid i chi dyfu'ch busnes yn gyflym. Mae cael aelodau'r tîm o'ch cwmpas y gallwch chi ddibynnu arnyn nhw'n golygu gallwch chi ganolbwyntio ar gamu ymlaen yn hyderus.